ai le I Faafeagaiga le upo le tua le nei tula o le Afiafi. O manatu e faitauina se mauma le nafionga pa ia e whaatomua ai le whawhiloinga o le nuu whiriwhiria po le ainga o le tua I le nei sauninga o le nei Afiafi. Faitauina lea se mauma le nafionga pa ia e whapea na faitauina. Tu se Jeremia e whapea Israel lue. A whai e te fia foi mai. Ina foi mai ia te au. O loo wheta lai mai ai ova. A whai foi e te tu e se au mea e ino sia I ouluma. Ona e le ta se lava lea. E te tautua foi I le whamaoni ma le ami o sao. Ma le ami o tonu. O loo soifua I ova. O nuu e se foi. E tau amu ia I lātou ono ia. Ma lātou mita ono ia. Vi ia whaftaia le tua I le ne Afiafi. I le upu na whaitauina mai la na fionga pa ia. Ma le manaonga o le tua mo Israel na nu ina ia foi mai. Foi mai ia te ia o le mauai manuia. Ia ma whape nao na whaamanuia I le nuu po le ainga whiriwhiria o le tua. Velo nei tu la Afiafi o le sauninga Afiafi o te whatalofa whapitoa. I lana au auna te itai le sunga ya Pastor Willie le whale tua ma le ainga. Le ofisa o le komiti te uoloa le whale tua ma le ainga. Ai maise le autostusi le whale tua ma le ainga. Te nane o te itai mata ngaluenga I fia o le whiau ma le ngaluenga le tua. Mai lava I Amerika se ia pa ia Samoa. Whamalo le tautua, whamalo le tau le whiau ma le ngaluenga le tua. Whawhero I fo I lau whai ngaluenga pa ia le tua. Ai maise o neo tātou mātua. Ta mamalo lo ia pa savale le teo. Ia ai maise le ta mawhautua ia sau aina. Le loa o le whiau ma le ngaluenga le tua I neo tātou mātua. Se ia ho lava I neo tātou whanau talavou. Le ngaro fo I le whawhilo inga I se wō po se paanga o Mao-Uka o le nei Kalame. Po fia e mai moa ma lātou molimawina. O le upo le tua I lunga o le nei ala leo po le nei platform. O loo whaongaina e mo mori atua I le fina ngalo le tua. E leo loo leo e whai mafonga. O le nei tu o le whiau ma le ngaluenga. Lana ona te tai. Pasua o misa ma le ainga e maise lau whengaluenga I Kuinselani. Ma tau te fia e whata alofa whapitoa. Leo au te tele o le whiau ma le ngaluenga le tua. Nā lea o le a punou mai lo wao. Ia o le a o te ia I tātou se talo. I o vaile tua lo mātou te mai lo o fio le langi. A o Lumana'i le whiau po o le finangalo la o fio I le nei Afiafi. Mātou te ole se e whatumuina I mātou le tumu a toa o le angang pa ia. Ine ia mawhaile tua o na mātou whatinoina pea. O le Kalame maise o le whongaina o lo finangalo. A o whaafonga masila mai moa lo ainga e ka lesia. Ai maise le whaafonga a wō mau mea mamae. Ua mawhai o na mātou maua whatasi o le nei wanoa. Whamanuia mai o le nei Afiafi lo suafa Yesu. Amen. O le Afiafi le nei o te manatu o le masina le nei o mati. Ua whaautuina o le salamo. O le salamo po le repentance. O manatu lea e iaisi fasili e mawhai o na fasili ai le nei Afiafi e tusa o le nei masina a toa wa savalia. O le ale mea e tau o le salamo. What is repentance? It's tonu o le whiau ma le ngaluenga le tua. Manatu lea tātou te
mo le mau ma mai mo le mau a whaautua le whiau le tua le Afiafi nei. Maua mai le tusi a mātai o se fulu mle walu a olona whai upe tolu. E whaapea lona whai tawina. Ua whaapea atu. E moni. O te whai atu i ate o tau. A leli ua o tau ma avea e pei o tamaiti. Tau te le saulava i le malo le langi. O le tali lea na tali a Yesu i lona au so. Au lato tu fisili po o ai se tasi e sili le malo le langi. A tali Yesu i le fai upu leo le mata upu lea matei o e fulu walu fai upe tolu. Fai mai Yesu i nei. Ua whaape atu. E moni o te whai atu i ate o tau. A leli ua o tau. Ma a vea e peo tamaiti. Tau te le sao lava i le malo le langi. O la tatou whasolo mai mo le whiau o le atua i le Afiafi nei. O mawhai o na whaautuina whapea. A leli ua o tau. Tau te le sao lava i le malo le langi. O le tali manino le a Yesu na tali ai i on so. Au te manao e te mai moa i le a toa le tali na tali a Yesu mai au mai le ta mai titi ma whaatui o lato luma whapea. A leli ua o tau ma a vea e peo te maiti tau te le sao lava i le malo le langi. Except ye be converted and become as little children, ye shall not enter the kingdom of heaven. O le manino ia, o le tali a Yesu, le a inga whaafongafonga le ne Afiafi. Ua whapena ona au mai ato o toa e Yesu le whaatei te inga. Ai ua ia au mai ai le ata o le tamai titi, e a vea o se whaatei te inga le tu ufisili o le so. O nisi na matua sili o na lata i a te ia. E whapena fo i tonu le whiau ma le ngaruenga le tua. Ni o tātou manatua levan e iai le lotu. O vea o e mawhai whiau ma hau mawhai whiau. E te manatu ifo e guarantee ai lo walu le rangi. Le ai. A le whai ma Yesu. A le li ua o tou. Ma a vea e pei o tamaiti. Tau te le sao lava i le malo le rangi. O la se eim o le whātuatua po le salamo lea e te whātuatua ma au aunai. Whai mai le whaperetania wailunga le kātou screen. Repentance is an essential step in salvation. It is a turning from sin and being accepted by God. True repentance is shown in the fruit of a new life. Amen. Nela ingo le tua. Whai mai le vaenga mua o le whiau o le tua tātou te mai moa. O le salamo e mana o mia. Repentance require. Whamari tu sire anga renga sufitu tos furu. Na whaapale pale le tua i ona polva lea. A o lo feta lai mai nei tangata uma, inu umalava ina ia salamo. A wā ua whaatu ina e ia le aso. E whaamasino ai le lalo langi i maritonu. E whaamasino ai. E le tangata ua tō fia e ia. O lo whaamaoni mai e ia i tangata umalava. I lona toi whaatu mai i e uoti. Le a inga whaafongafonga i le ne Afiafi. Ua whai mai le tua i le Afiafi le nei. O lo whaapale pale mai pea le tua. Ai ua ia saunia matapena ina o le aso e whaamasino ai le larolangi ma le tonu olo na winga e le aise awanoa e tatau ona e whaatamala ai. Le aise awanoa e tatau na o whaatamala ai au tai ai tonu ar whiau ma le ngaruenga le tua. Whamatu se luka e 5:3 o te le isau e walau i e wa me tonu. A o e uang sala ina ia salamo. La inga le tua le ne Afiafi.
O le mana onga le nā o le whiau o le atua mo oe maa. O le nei vai aso po le nei weekend sa whaatino ina ai. O se porokarame i te tonu o le nei mitanga luenga o le whaamamahina o le kalesia. Mai na mori mawina ai le ao le atua na muwai le loto tangata ma lātou whiriwhiri ai ina ia toe whai le sauninga o le toe whaafou le whiangainga. Wa wha mai Yesu o te le isau e wala au i e ua meo tonu. A o e ua ngasala ina ia lātou salamo. Whaman mata i e whātu fitu. Talu mai ana fuona tā la Yesu o whape atu. Ina salamo i o tau. A wa ua lata mai le maa lo le langi. Repent for the kingdom of heaven is at hand. Man mata Yesu walu tolu o whape atu e moni o te whai atu i a te o tau. A le li ua o tau ma ve pe o ta maiti. Tau te le sao lava i le maa lo le langi. Mare koe ono sifuru ono o na lātou o atu ai lea matala i atu. Ina ia lātou salamo. Le tāua le nā o le whiau malangaluenga le tua. E longolongo puia li ai pea. Ma whai loa pea. Le whina ngalo pa ia o le tua. Ina ia ma whai le tangata e whaalongo ai. O na ia salamo ma muli muli. E whai le mea e whina ngalo ai le tua. Mai wharinga tolus fruiva. O te o i atu ma sasa i a lato uma. O te alofa i ai. O le nei ia e vili tai, ma ia salamo. O lona winga le ainga o le atua le fiafile nei. O le alofa le o le atua, e mafua ai ona o ai masasa ma i tātou. Ona o le alofa. O le nei ia e vili tai, ma ia e salamo. Ina ia e loa le tāua o le fina ngalo o le atua. Whamale skelu walu tō sfulu. O le mea lea o te whamasino ai a te o tau le ainga o Israelu. Ai whamai, e taitoa tasi e tusa maona ala. O lo feta lai mai ai le li o Iova, le liu maia. O lona winga taua, e moni mau, mai foringa mai. O lo sila fia mai le tua, e le ili ua mai mana o mia ia le liu mai. Ia le liu ese i o tau solitu la fono uma. Ona le whaia leo le angasala, ma me tau suwai ai o tau. Repent and tend yourself. E tā ua, lo salamo whamaoni ma e fulitua le angasala. Ma e filifili, e te lua o si whiangainga ma le atua e ala i le ngaluenga o le salamo. Ma le mata e ono lua si fulu, e le aise na te mawhaia o na au nei a li e to lua. A wā e ino o ia i le tasi. Ai a lofa atu i le tasi. A leo lea. E whaapipi atu i le tasi. Ai whaaleo ngā i le tasi. Tau te le mawhai o na au i le atua a toa mamamone. O le mana onga le whiau a whai o le atua matua i fuli i le atua. Ai le mawhai ona e au nei le tua, ai e toi tūro vai, i le si tū, e te tau mawhai, e apa lava i le lerolangi, ia pole oa ma le ta mau ainga. Le ainga whaafonga o le tua le nei Afiafi. Ua tu lei mai ana fionga pe ona saunoa, ma tu lei mai le whetalai ngā le tua le tu se ielu, o le nei, ua whape mai ova. I au tau toi foi mai i a te au, ma o au tau loto a toa. Ma le ana pongi ma le whtangisi, ma le tangi au e. O su tolu e tāua, i au tau sai ia au tau loto. Ai le au tau ofu, ma toi foi mai i a Iova, lo au tau atua. Le inga whaafonga o le atua o le whiau, o lo mo mori mai mo oe mau le Afiafi fa mai sai ia o tau loto. Ai leo o tau ofu, ma le mana onga o le atua, ma ia o tau toi foi mai a Iova, lo o tau atua, a wā e alo fafua,
ma lofa muti vale o ia, e tele ngese lona toa sa, ua tele foi lona lofa, e sala mo ia ona o leanga. Fai mai le roma e lua fa, po ua whaatau va ea ia te oe, le fau lai o lona anga malu. Ma lona faa pale, ma lona on sai, o lo e le iloe ta ina oe mau, e le anga malu o le tua, ile salamo. E inga o le tua, ile ne Afiafi, fai mai le salamo e tolu fas fulu walu, ua lata mai ova i e loto mamomo. Ua ia whaola fo i e ua loto nuti mamoia. Pe a whai e te whaonga ina, ma e talia le atua e ala i lofina ngalo ma lo loto. Ona whai mai le tu salamo, ua matua lata mai ai ova i e ua loto mamomo. Ua ia whaola fo i e ua loto nuti mamoia. Ai whai mai le Isaia 5:5 a walo whapeo na wheta lai mai o le ua mawalunga ma ua sili o le a fio e whaavavau e pa ia lona suafa o te nofo i le mea mawalunga ma le pa ia ai whai mai mate ne nofo foi ma le ua momomo ma ua mawalalo lona loto. Amen, ele aingo le atua. E wha maa whanawhana i e ua loto mawalalo, ma wha maa whanawhana ina loto o e ua loto momomo. E ui ana mawalunga le mea o a fio ai le tua e wha mai, e no nofo ma le ua momomo ma ua maulalo na loto. Ao tātou maua o le loto maulalo ma le loto wha maulalo wha mai le tua, e te lua no nofo whaatasi mai ia. Whamaltusi le o sea, God's acceptance. Isa rā e lue. I nāto e foi maia i a Iova lo tua, a wā o lau anga sala ua e pa uai, whai upe lua, i nā sauni tu ia nea au tau upu, ma to e foi atu i a Iova. Yo tau whape atu i a te ia ia ese anga sala uma, matali le leia mai, mātou te avatua lava taulanga o mātou laungut. O le mana o mia o le tangata e tautala i le wha maoni. O le tangata e le tautala wha ole. Ai loa lona vā e le ngata o lona vā ma le atua e nā te loa ai toi wha foi i le atua le wha fitai e tusa o lona rofa. Mai lor ngaluenga e lua tolu walu, ona whai atu leo pe telu ia te ilatou. I nā salamo ia, ma ia taitasi ma papa te soina o tō umai le suafa, o Iesu Keriso. Mo le whamangalo ino ang sala, ona mawale o tō o le mea fua i fua mai, o le ale mea fua i fua mai, o le anganga pa ia. O le anganga pa ia lea e mafua ai, ona e whaatino ina le ngaluenga o le salamo. Be baptized for remission of sin. Le tāua le nā, o le tangata e o tia le loto mai e langona, le ngaluenga a le anganga pa ia, e na te langona ai salamo, ma foi i le atua. Ai whai mai le tusi i saia i nei, ia la foa i le ua mi o le anga lona ala. Ma le tangata anga sala ia la foa i e ia o ona manatu, o lona winga o le tangata mi o le anga, e te tau ona la foa i ona ala, ai whai mai ia la foa i foi o manatu. A ia foi mai ia Iova, o nā lofa mai le o ia te ia foi mai lo o tau atua, a wana te matua wha māngaloina. Whai mari whai upe vāru. A wā o manatu e le o tau manatu. O wala e le o tau wala. Ua wheta lai mai ai ova. Whai upe iwa. A wā e peia o na sili o na mawalunga o le langi le lalangi. Ua whapea o na sili o na mawalunga o wala i o tau wala.
ua feta lai mai ai ova. Lea inga whaafonga o le tua ele ne Afiafi. O le alofa le na o le tua ma le o mai o le tua mo oe Mau i le ne Afiafi. Ai whamai tu se luka su 5 o te whai atu ia te o tau. E whapea foi ona tele oli le langi i le tangata ngā sala e tō tasi e sala mō. Ai titi e a mea tōne tō aiva ngā fulu ma le tō aiva. E le tusa i ai le sala mō. Pe ana whailoa i le nei Afiafi ma le nei weekend sa whaatino ina ai o le whaamamaina o le karesia i tono o le nei tū o le tō vine po le nei vaenga o le ngaruenga. Se vainga ina a mātango fie. Se vainga ina maualunga o le vaai o le tangata e sala mō mafoi i le tua. Ai whai mai le tua i nei i la na whionga pa ia. O le oli le langi le tangata ngā sala e tō tasi e sala mō. Ai titi e ame o tonu e tō aiva ngā fulu ma le tō aiva e le tusa i ai le sala mō. There was a joy in heaven over one sinner that repentance. E pe o le upo le tua ma oe Mau le Afiafi nei. Pa mai e le whaatuai mai le li i le mea na fola ina mai. Wha pe o le manatu a isi i le whaatuai. Ai pe tai wa ono sai mai lava o ia i tātou. Ona ua le fina ngalo ina ia whano setas. A ia o umalava i le salamo. Vanga muli o le whiau o le tua le Afiafi nei. E te tau ona ia ini fua o le salamo. Ma le tusi lea mateio, ia o tau fua mai ni fua. E te tau ma le salamo. O Lotu nei foi ni matau, i ta fu e o la au. Fa mai o la au umai le fua mai i fua le. O le upo le tua le Afiafi nei la inga whafofonga. Fa mai e taia ma lafua ina i le afi. E tā ua i le tangata au auna i le tua. Ona fua mai ni fua o le salamo. Ina ia avoi ai le afia oe Mau. A wai mai fai upis fulu. O lo o tū nei foi le matau i ta fue o la au. Fai mai o la au uma foi le fua mai i fua le lei. E taia ma lafo ina i le afi. A matu se mia lua wha fitu. O te avatu foi a te i la tau le loto. O le loto e loa ai o wau lava o Iova. E fai foi la tau mo nu. E fai foi au mo la tau atua. Pe a la tau to e foi mai a te au. Mo la tau loto atoa. Amen e la ingo le atua. Fai mai pe a la tau to e foi mai. Ia te au Jesu Keriso. Ma o la tau loto atoa. Skeru tolu ono. Lo ono ma lufit. O te avatu foi a te i la tau. O le loto fou. Ma o tu i te tonu ia te i la tau lea nganga fou. O te ave sea le loto maa i o tau tino. Ma o avatu ia te o tau le loto a ano. Sea lofa ina atele. Fa mai le ngate ina avatu le loto fou. Tu ina atu ia i la tau o le nganga fou. Fa mai ave ese le loto maa i o la tau tino. Ai ua ia tu ina atu iai o le loto a ano. O le loto e loa ai le atua o loo soifua. Le tangata sa ili ma le loto atoa i le anganga ma le whamaoni. E sa ili ai lona atua. Whamailanga ruenga le lua tolu walu. O na whai atu lea o pe telu ia te i latou. I nā sala mō ia ma ia te itasi. Ma papa te so ina uma o tau i suafa o Jesu Keriso. Mo le whaamangalo ina o angsala. O na mauale o tau o le mea lofa fōa i fua mai. O le anganga pa ia. The gift of Holy Spirit. Le mea lofa lea e maua le tangata.
e willing lona loto e la foa'i lona ola i le tua. Tusi o Peteru o tolu sulima a ia pa ia le li i le tua i o tau loto. A ona pa ia le tua i lo loto ma lo finangalo ma lo loto. E te matua e fia lava e faia le me finangalo ai le tua. Ma i saunia pe lava o tau e tali atu ma le anga malu ma le matau. Ia i lato uma o e fesili ma ia te o tau. I le winga o le wha moe moe. O loo ia te o tau. Pe a ona maua lunga. Le vala aua le tua i lo soifua ma lo ora. Fai mai e moli mauai i lato o e mai moa ma ia i loa. O e ma utitono o le au ma le ngaruenga. Le aingo le tua ele ne Afiafi. Fai mai le mau na wha au tua ili fe au le tua le Afiafi nei. Ua wha pe atu. Tali le Yesu le au so ino ofisiri. Po o ai sili le langi. E moni o te whai atu i ate o tau. A le li ua o tau. Ma a vea e peo ta maiti. Tau te le sao lava i le malo le langi. Se whāteita inga i na au vinga ese male ma tautia o le tali na tali ai Yesu. Ua ia au maia le ata o le tamaititi. O le tamaititi e ma malo na loto ma lo na finangalo. Ai ua ia au mai le tali manino i ona au soo. Ma ia whaatua le tamaititi ma whai ma whāteita inga. Ina ia i loa ai le tangata sa ili. Po oi o le whaife au, po o le whaife au. E le karanti o e mau le langi ma le o le whavau. Pea e manatu e te lavalo tofi e te aluai. Le ai. Fai foi e o so o Yesu, muli muli ma Yesu. Fai fai mea whatasi ma Yesu. Ai wa ave ai Yesu whateta inga. Le ai e solo mua ia o e mau. O le au auna le tua. O na whai o se whateta inga le lei. O maina nai tu singa e whaperetania le titi a e tau o le spirit of prophecy comment. Whamaila ia o le whaitaunga lea. Repentance is a turning from self to Christ. And when we receive Christ, so that through faith, he can live his life in us. Good works will be manifested more. Tu sila meka pi kasi lua kasi. Repentance is the first step that must be taken by all who will return to God. Maua fo i peiti lea e lima iwa o. Ai whai mai ia isi tu singa lea. A mere emotional outburst in itself is not worthy of the title convention. Neither is a simple change of opinion. Religious conversion manifests itself in redirection of the will and the forming of a new pattern of behavior. Fai aulea al E. Eliot. Fai mai lesi tu singa in conversion. What matters is not the rate of speed with which you turn, but the angle through which you turn, and the direction in which you are left facing. Dr. T.R. Clover. Yona tu singa lea. Fa mai lesi vaenga lea. There can be no repentance without reformation. Repentance is a change of mind. Reformation is a corresponding change of life. Fa mai e tangata lero Dr. Reed. Ai fai mai fe au mo oi mau le ainga whaafonga o le tua le whiawhin nei. O le au tū, o le fe au mo oi mau le whiawhin nei. Upo Yesu, fai mai aleli ua o tau. Tau te le sao lava i le maa lo le langi. Peitai ua mana o Yesu ina ia awana i toi fesili a au so ia te ia. Ses fesili e tu so lantali. Ona ia fai mai lea. Aleli ua o tau. Ma a vea e peo ta miti. Le ata o le ta maititi e ma mare soifua. Ma le ola tupu tupu ai. Fai mai Yesu. Aleli ua o tau ma a vea e peo ta miti ia.
tau te le sao lava i le malo le langi. Le ainga whaafonga i le ne Afiafi. O le whiau le nāna tāpena ina a wā, le whaasaunga ma le mai moanga a le nuu whiriwhilia o le atua ma le manaonga. I a vea o se whiau e toi ti matai la tā whainga malanga. I le nei masina o tātou savalia ma le manaonga. I a whaamanuia le atua i lau whaafonga. Ona o le suafa o Yesu. Amen. O le au sauni a setalo. I o vai le atua lo mātou ta mai lo fio le langi. Fo i atu pēa le vi inga i lau fio i le nei po. Ona o lo alofa i lo mātou soifua ma lo mātou ola. Sa Faafeagaiga lo nuu i le mālama i whiau matiute. Pei tai ua mātou au lia le nei Afiafi ma ua mātou whaafitai ai lau fio. Fo i atu leo le vi inga i lau fio ma le anga le lei i a te oe i lo walofa. Ona o au whaamanianga i le whaafonga lau e kālesia. Ai maise o mātou tangata whaatau wā. Whaamanuia mai lau fio le atua i le upu na whaapena na whafonga ina nei po. I a tāpena ina i pēa le whafonga alo a inga po lau e kālesia. I lo lava suafa Yesu wa ole matatalo atuai. Amen.